Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan. Inawis ni Daisy ti ubing, tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkadkad ti ubing, taamangan kano no kumaw ti babae, kat ipanaw na daytoy. Idi nagkita damanan iti simbaan. Ginatang ni Daisy amin alako, da Joy ken Rhea. Tapno makaawid dan, taplano ni Daisy, asurutan ni Rhea iti panagawid na. Papagayam, denggan ti tuloy te serye tayo itaalawas na paulwan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada ka matan, anak. Nakalako ka kadin iti sampagita? Wen, mami, jay babae akaing ingas yu tinanggatan. Anya? Kaing-ingas ko kunam? Wen, mami, tilang nagdumaan nyo, kat adu ti kolorete na, sika kat awan. Ingka ilo ka tiri daw, anak. Ada tao. Makasisi arak launay, mami. Da kayon, tamapanak pa iti CR. Nagdardaras anapan iti CR ti anak ko. Siyak man langan ti mapan mangilokat. Awan met opisina ita Domingo. Napanan ka di da Ben ken Daisy. Amangan no napanda na kimisa, sir. Ay, intun malpas ko ti daldalo sa ka. Mapanak mo ti simbaan. Da kayo, sir. Saan kayo mat amapan? Napan metten ti anak ko. Apay amapanak pay laeng. Kasanungay, no di na kayo inraman iti kararag na, sir. May mayat no mapan kayo mat. Anya ka di ti maganab ko no mapanak makimisa. No adda itadyo kanyak, ngam sa anak nga agyaman, anya ka di ti mariknayaw, sir. Nagbastos kan ngay no di ka payagyaman. Ang mga no di kan ikan, uray anya abanag no di ka payagyaman. Sir, kasanaw no kasta ti marikna ni Apo Diyos, no di kamot mapan agyaman, nga po iti salunat kan aminan nga addakan ka. Anya? Manang, kasano nga amom dito eh? Adda ka dito'y syudad? Kunak mano si murot ka iti lalaki ang nakasikugkan ka. Basit pa'y ni Rhea, idinatay ti amana. Umunag ka dito'y nano mo apagtaangan mi, manang. Una yan ang nagpanglaw a klase ti pagtaangan. Tiladawan ta iti diding nyo? Induldulin mo? Dayta ti kuna ti ubing ang nakatakderak akadwa ka iti diding. Anya ti kayat mo asawan, manang. Imbaga na nga rod, anakita na kano ang nakatakder iti diding ti balayo. Di na ka di imbaga? Aladawam tinakatakder iti diding, manang. Saan? Aguray ka. Naanusam tinagyan dito'y a klase ti pagnaudan iti mano atawan? Ni Apo Jesus amaaw-awagan iti ari dagiti amin nga ari. Saan anagnaed iti dakkel a palasyo? Ngamduman ni Jesus. Nagbalin a tao. Saan anagpili iti nagbalin nga inana? Anagtaod iti nangato. Ken mabigbigbig arena. Uno nangato a tao iti sosyudad. Pinili na tinano mo ani Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-apunan dagiti animal. Saan ket nga iti dakkel nga ospital. Apay nga ibagbagam dagita kanyak. Tapno saan mo atagibasitan ti marigrigat, manang. Agam-am mo kayo kadi, mami. Apay nga imay ditoy. Kabsat ko ni Manang Daisy, anak. Kabsat mo? Apay adi mo imbagbagang nga da kabsat mo, mami. Idi na tayo di daddy. Imay amin akakabsat na. Apay nga awan ti imay akabsat mo. Kunak ano awan kabsat mo, mami.
Adan sa ijay abroad idinatay ni dadim. No naggapo ka ija abroad, ma'am. Ado nga ro ti kwartam. Kasta ka no ti aggapo ija abroad. Ado ti kwartana. Ingka pa'y makiayayam ija ruar anak. Ada pagsaritaan mi kaniikit mo. Sige, mami. Sige, ma'am. Panawan kayo, pay. Natarabit nga ubing ti anak mo. Sayang laang, ta anak ti marigrigat. Saan ko apagbabawian ti kinamarigrigat mi? Ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kami nga agina. Anya nga'y tinapasamak iti uneg, ma'am. Sino ti adda ijay? Ni Fe, anak na ti ubing naglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada na ilit ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamilyam. Ti ubing pa'y ti inaramat ti Apo, tapno masarakam ti kabsat mo. Inaramat ti Diyos ko na. Kasano ko ma? Kaduan na, ti inosente, wano nababa a tao ti aramatan ti Diyos, tapno umasidag kwa na. Adayo akkadi iti Diyos. Kunan ito niyo, at ti tao anakurang ti panagayat na itipada na a tao, adayumat iti Diyos. Saan ka di nga ijay simbaan tinapanam? Nabayagan ka matiha. Sinurot ko nga minti ubing anang ibaga ako mautilugan ko, papa. Tapay sinurot mo pa iti ubing. Naduktalak, ati ina ti ubing, kat ni Fe. Anya? Nife, kunam? Wan, papa. Nagtarabit nga ubing di anak na. Tinangibaga ako mau ka? Wan. Nagtulnog pa'y kan ni Fe nga inana. Maisalaang asao ti inana, agtungpal adagos. Nasingpet nga rod, no kasta. Gayam, itay laang nga da nakitak anaggapo dito'y. Asino da ka di? Ti kabsat ko. Kunak no asino ti agtuk-tuk-tuk. Isumat gayam. Sinurot na itinalimad ti anak ko. Iso anasurutan na ka dito'y. Kasano ti pan nakaamamo na iti anak mo? Naibaga ti anak ko kankwana ti may papan iti panagkakaingas mi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing asumao. Oh, di nakakadi pinagsasawan ti kapsat mo? Medyo binabalaw na ti kinapanglaw ko. Ngam, imbagak anapanglaw mat ni Apo Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. No nasaya at kumatikabsat mo, umayda ka kumapasyaran dito'y akanayon. Wano tulungan da ka kuma. Jak namnamaan dayta. Ikarkararag ko laangan. Ama punas tigura da kanyak. Awan mat basol ko kadakwada. Pakabasulak ka di tinagayat iti marigriga. Sir, nagkita mo't kanaw damam kan tikabsat na. Kasta ka no nga rod. Napanglaw ka no ti panagbiag, jay nakurang ti panunot na at tao. Pagkunaan yu anak ko orang ti panunot na, No'y naramat na kumatiutek na, jay kumapagginawaan ti impang pangruna na. Saan ket ajay driver laeng ang mamirmiraot. Ha? tao ti inayat na, sir. Saan ati kwarta ti agbalin nga asawa na? Agbiag ayat ti tao itaayat laeng. Umanay ka di nga ibusog ti kep-kep laeng. Ngam adu ti marigrigat, anata ang andan, ngam si bibiyag dapay, sir. At damot dagiti baknang, ngam nasapa da anatay. Saan tayong amaw, no daday ti sidong ti apaw. Anya ti aramiden ti tao, tapno sigurado amapan iti sidong ti Dios. At dadagiti bilin ti Diyos, saan kaday, sir? Ti pakabuklan amin dagijay, ayatem ti padam a tao, kas iti panagayat mo iti bagayem, saan kaday, sir? Kasano kumaday ta? Saan kaday? Ano napatagkan ka ti may sa atao? Saan mo apagaramidan iti pakasairan ti riknana?
sir. Napatagkadimot ni Fe nga anak yaw. Uno, kagurayo payla ang aging gaita. Itaman pa yan nakaumay ka dito balay mi, Ria. Joy, adda karkar na nga ipadamag ko kan ka. Anya da ita? Pagsayatan ka, di wano pagdaksan. Malagip mo't ibagbagak akaingas ni mami? Tigim matang iti sampagita ta? Nag-order ka di manen? Saan? Imay ijay balay. Kabsat ka no ni mami. Anya? Kabsat ni mamim? Apay abak nang, kat saan kayo matabak nang? Saan ko man nga mo? Ngam, kastati ko na ni mami. Jakmat maawatan. No pumanaw ni ma'am, agmay-may sakayaw dito'y mansyon, sir. Isungarod nga agyanak dito'y asidag ti swimming pool. Amang buybuya iti napintas as swimming pool. Saan ka di amay mayat? No adda apo kuyaw ng aglanglangoy dita swimming pool. Kasano ko maamaadaan na kiti apo, katawan pa'y asawa ni Daisy. Saan ka de ng adda anak ni Fe, sir? Ha! Imbabainak day Jefe. Awan karbengan na kadagiti sanikwak. Ah, ay, lumakay kayon, sir. Sayang numapan iti saan yu akabagyan ti mapanawan yaw. Tay kunadan, anya ti magungguna ti tao nga uray matagikwa na ti intero alubong, numapukaw na met ti kararwana. Kasano kuma ti pannakapukaw iti kararwa? No saan kanto ang maibilang iti arban na, niya po Jaws. No ti kasip nga tantaw ti pagturungan yo. Kayat yu kaday, sir. At damat gayam kabsat mo, mami. Di mo imbagbaga kanya. Kwa nga min, anak. Kunak no adapay ija abroad. Amangan nga min no kidawom nga intapasyaran. Dua kayo kadila ang agkabsat, mami? Uwan, anak. Adapay aramidag. Inka pa'y agay-ayam ijarwara. Sige, inak agpurusan iti sampagita, mami. May mayat pa'y. Alwadam, tama nga numatulid ka. Win, mami. Adamat in kabilyo apagkaputak. Impambar mo iti anak mo nga day abroad ti kabsat mo? Saan ka diya may mayat no ilimad ko ti kinapudno? Saan akayat ti pamilyak ti amana? Tamay sala ang amakiman maneho. Sa bagay, adamot kit di kalintagam. Kayat ko ngayam amo ti anak ko kani papa. Ngam amangan no di naawatan ti anak ko. Di na kayat nga ibilang akas kamang ti pamilya na. Gapula ang tamarigrigat ti amana. Abi nga nga adda babak ng akasta. Bilibak kan ka, ta inanusam tinagbiag akas na panglaw. Idinto ta sigod abak ng ka. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Awan pa'y imay akabagyak idi nagkasar kami. Masikugak idi. Naliday kayo mat, sir. Adda ka di maitulong kaw. Anya ka di tinabasa mi ti Biblia, ang makapalagan iti riknak. Adu sir. Kas kumaiti da ito, danggan yaw. Nulakat maramid yaw, lumagan tirik na yaw. Anya da ita. Kita man no makatulong matla ang iti kinaliday ko. Pakawanam tinakabasol kan ka. Kat awatam manan iti denam. Kasta ti kasayatan nga aramiden yaw. Tapno makarik na kayo iti talina ay iti kaonggan yaw. Ay, pagpampanunutak manen day ta nga imbagam. Saan pagpampanunutan laeng, sir? Sakbay apakawanan ni Apo Jaws ti basol mau. Mamakawan kapay nga umuna, sir. Mami, ayan ka di ti balay ti kapsat mo. Kwa. Jak amo no ijay balay mi pailaang idi. Ngam kunadaan na baliwan ka no anak. Apay adita mapanagpasyar mo't ije balay da, mami.
Anda ka di kapamilyata yung anak na? Awan pa'y asawa na anak. Ada negosyo na. Kanayon nga awan balay na. Saan ka di mabalin nga iti ayan tinegosyo na ti pagtrabahuam? Tapno ad-ado ko matisweldo, mami. Saan mabalin anak? Saan mabalit ang damat trabaho? Saan ka di ako nam abasit ti sweldom ijay? Ano santa na anak? Imbag day jay ngam ti awan. Anya ka din pasama ka na kayo, papa. Maulawak mataniha. Ha? Alayo man ti agas ko. Mabit lang, papa. Alaan. Ato yan, papa. Nangalak mo tan iti danom. Agyaman akiha. Kasano na awanak, papa. Ang mga noan yan ti mapasama kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa ni Sir dito'y mansyon. Ha? Apay no pagawidan nyo ngamin ni Faye. Kapamilyayo mat. At dapay ubeng akadwayo dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay utalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.